Omu misa eyaaba aha ishomero rya St Aloysius Primary School omuri Mbarara, hoona yaaba egyendereire kushabira abeegi b'ekyamushanju ngu bahike gye ebigyezo byabo by'okuhendera omwaka. Now is the time to do our duties, to perform our duties and to make sure as we perform our duties we always pray to God. Father Julius hoona yaagaruka yaahiga abazaire, abashomesa n'abandi abarikwendeza eishomero eri ebirungi hoona nabwo kushabira abeegi aba. So before you sleep, before you go to your bed, you pray for these 7 candidates. Just one Hail Mary is enough for them to pass. Graciano hoona naagira ngu nk'eishomero bakozire ogwabo gwahwa kandi yaaraganisa abazaire ku barikwija kukisa gye abaana aba. Kwonka niinyenda kubahamiza ngu abaana baabo nibaza kuhika kandi nibakuhika gye mbwenu boona nibaronda school fees y'okubata omu secondary bukiri kare. Nitwenda kusiima Ruhanga ahabw'okuba yaakikora gye, abaana baitu bakiine amaani kandi bari ready. Boona ababaire nibatusomesa bakaturabya omu revision kukora ebizamu tukozire bingi ebizamu. I pray to other candidates in other schools so that they can also pass as we are also going to do. And we thank the school so much for preparing us for this day. And we also hope that we shall pass surely because we are prepared. Ahabwa TV West, ndi Susan Kyasiima.